ni drafod yr ardd. A gweud y gwir, ers echnos, dyw'r ardd ddim y lle fydden ni'n dymuno bod ynddo fe. Yn ddi ar hyn o bryd, Lisa Fearn. Siwmai, croeso. Diolch yn fawr iawn i ti. Ti'n di bod mewn fan hyn, dy fi blaen? Na, wyt. Na'r ten, mae di mynd yn oer, yn sydyn iawn, yn dwi? O, a felly mae peri bod bobl yn cael ei dal mas falle nawr, a bod nhw'n dod â pethau mewn gyda'r hew ma, os? Wel, os, mae gofyn bod chi'n synhwyrol, os ys gyda chi bethach mas wrth gwrs sydd ddim yn gallu gwrthsefyll y tywydd oer ma i ddod â nhw mewn i'r tŷ gwydr neu mewn i'r tŷ hyd yn oed, mewn i'r port just dros dro. Fi siŵr na bydd y cyfnod o'r ma'n parhau am hir iawn. Ti'n meddwl? Wel, mae gi iawn blaen i, mae'n well paratoi. Ond, just dros dro os rhywbeth, a wedyn falle i sorto fe mas yn fwy trylwyr yn nes mlaen. Ond wrth gwrs, gyda planhigyn bach, os siwrne mae di mynd, so dodwch nhw mewn yn rhywle o dan dos gallwch chi. Ond chi'n gweud na, fi wedi bod mas yn yr ardd yn barod bore yma, mae digon i wneud o hyd. Bod i'n o'r, mae'r mwd wedi rhewi, a yn farn ni, mae'r mwd sydd wedi rhewi yn fod glân. Does dim cymaint o fes o dan drad, os e? Na, mae hwn i'n bwynt yn dydi. A mae'r dail wedi mynd nawr, hefyd yn dyn os, di bobl wedi clirio nhw pan o'n nhw fod i clirio nhw. Felly, na, gweud y gwir ydi, mae dan drad, mae'n weddol, wel, mae'r tywydd glib na dal, mae'n ardd i dal fel cors, mae'n mynd i gymryd tipyn i'r ddeiar sychu, yn dwi. Ond mae yna dipyn o waith i wneud nawr o ran gwaith twtio a gwaith torri nawr ar hyn o bryd? Wel, gwaith torri nôl, ie. Gwysglwch yn ddigon twym wrth gwrs, a dwylwch esgydiau addas ar gyfer y tasg ar eich trad, so ydych chi'n moyn llithro ac yn y blaen, a wedi gwisgo'n addas, cerwch mas, mae yna dipyn o waith tecluso y llwyni, y ffrwythau meddal yna, y gwsperus, y cwrent dion, os chi'n tyfu mefus a mafon ac yn y blaen, dipyn o waith tecluso ar hynna. Yn syml reit, mae wed bod chi yn neud bach o brwno na dim o gwbl, a mae lot o bobl, maen nhw'n ofon torri nôl ar y cod bach yma. Felly, yn syml reit, amser hyn y flwyddyn, na gyd i ni am wneud yw tecluso siap ffurf y planhigyn. Felly os oes yna planhigion lle mae'r brigyn yn croesi, mae eisiau torri nhw i ffwrdd. A toes torrwch nhw, chymod lawr cymaint a gallwch chi, lle chi'n gallu gweld falle tyfiant llynedd. Chi moyn cadw tu fiwn y planhigyn yn agored, fel bod golau ac air yn gallu mewn iddi ganol e. A hefyd, mwyn neud bethach yn haws blwyddyn nesaf, mwyn tynnu'r ffrwythau, yn enwedig gyda'r gwsperus. Nawr, gyda bethach fel y cwrent dion yn y blaen, mae dy fi rhyw decnic bach gwahanol, amser i fi yn tynnu'r ffrwythau, fi'n torri'r brigyn cyfan pryd ni. Achos, mae'r flwyddyn cynta, mae'r planhigyn yn creu y ffrwythau na'r flwyddyn ore. Ar ôl ni, mae'r harfest yn gostwng gyda pob blwyddyn, felly mae'n werth torri nhw i ffwrdd pryd ni. Lawr yn isel iawn? Lawr at y ddiar, ie, i ffwrdd â nhw. Ges i ddim llawer o gwrens dion Lenny, mae rai fi weid. Ydy hynna'n gyffredinol neu bai fi o ddi, wel os chi'n cadw pob blwyddyn, mae'r planhigyn yn twlu lan brigyn arall. A chymod, gofyn bod chi'n torri'r rhai hen i ffwrdd, fel bod y rhai newydd yn cael cyfle ac yn cael golau ac air mwyn tyfu'r ffrwythau yma. Yn enwedig gyda'r mafon, y raspberries. Bob blwyddyn, yn enwedig hynna sy'n dod â ffrwythau yn yr haf, maen nhw'n taflu cen yn ei gael nhw gyda'r raspberries. Maen nhw'n taflu cen newydd lan, newn nhw ddim byd y flwyddyn gynta. So falle, os ydych chi planhigyn newydd, newch chi feddwl, dyn ni ddim wedi cael crop dal enni, blwyddyn nesaf maen nhw'n dod ar ffrwyth. Ar ôl yr ail flwyddyn, mae eisiau torri nhw reit lawr. A wrth gwrs, erbyn ni, bydd y planhigyn wedi taflu lan yr cen newydd, a hwnna bydd yn dod ar ffrwyth y blwyddyn ar ôl ni. Felly mae eisiau cadw trefen ar pa cens sydd wedi dod ar ffrwyth ym mhob blwyddyn a'i torri nhw lawr nawr amser ma'r flwyddyn, reit lawr at y ddiar a cadw yr un newydd sydd wedi tyfu leni. Nawr, os ych chi'n tyfu mafon autumn harvest, maen nhw'n gael nhw rhai sy'n dod ar ffrwyth yn hwyr, mae'r hynny yn hollol wahanol. Yn yr un blwyddyn, maen nhw'n taflu'r cen i fyny ac yn dod â ffrwyth. Felly, amser ma'r flwyddyn nawr, diwrnod fel hyn, menig arno, secateurs bach siarp, a mas a rhoi clip iddyn nhw reit lawr wrth ochr y ddiar, bydd ddim byd i weld, a yr gwanwyn nesaf, bydden nhw'n taflu cen arall lan, a hwnna to fydd yn dod â ffrwyth yn yr un flwyddyn. So tamau bach yn wahanol, dwy wahanol teip o mafon fyna. Reit. I bobl lle sydd weithiau fel fi sy'n gadael nhw fod a ddim wneud ddim byd iddyn nhw, shwt effaith mae hynny wedi gael? Mae tipyn o waniaeth o ran be sy'n gen ti o ran dy gynnyrch ar ddiwedd y dydd erbyn yr hadau. Os. A nag ydym o'n i, bydd gyda chi, yn enwedig gyda'r mafon nawr, bydd yr cen newydd yn dod a chymod cynnyrch i chi, ond bydd gyda chi un llynedd, yr un blwyddyn cynni, a bydd yr ardd yn troi'n fes. Felly, os nag ych chi'n siŵr, falle well yn blwyddyn gynta i fynd off ar cyfan a dechrau to. Iawn, bydd yn ardd i yn troi'n fes, mae Lisa wedi dweud. Iawn, well i fi mynd mas prawn ma fi'n credu.
Dwi'n teimlo'n am, da fi anferth o lot o beth i wneud. Un beth mae rhaid i ti wneud nawr hyn o, felly enwedig os mae rhai ffytywydd o'r ma, lagio tapiau. Lot o bobl yn anghofio. Mae'r tap dŵr o'r na tu fas, mae'n gallu oeri dros nos, a wrth gwrs, wrth bod e'n dadledd, bydd gyda chi dŵr yn rhedeg. Iawn. Ac o ran y lagio, felly, os tipyn o bethau gwahanol i gael ybyn hyn, neu yr un dill arferol, ie? Wel, yr un dilliau, mae'r siopau llon pethau chi'ch helpu chi, ond chi'n mo beth, os nag yw gyda chi, neu hen dawel, neu racsin wedi clymyd yn dyn o'i amgylch e'r tro'n iawn. Wedi defnyddio hen garthen a gweud y gwir, ond oedd hi'n garthen oedd y tyllen barod, lle bod bobl meddwl bod fi'n trin carthenni yn wael, ond mae hynny'n gweithio hefyd. Felly mae eisiau bod yn ofalus iawn ar hyn o bryd. Nes byddi di'n dod nôl yn y man, ato ni, Lisa, mewn rhyw 20 munud fach nawr, rhyw 5 munud ar 20. Unrhyw gwestiynau sydd bobl ar y gyfer di, dim 37, dim 500, rhif y testyn, 67 500, ar e-bost Iola Wyn @bbc.co.uk. Unrhyw gwestiynau ynglyn â beth ni wedi drafod nawr, neu unrhyw beth o gweud y gwir go gyfer ar dolyg nawr. Mae'n gyfnod wrth gwrs sydd ddechrau meddwl am brynu'r goeden nadolig. Fyddwn ni'n tybio bod rhan fwyaf o bobl yn gwneud hynny y penwythnos yma, fyddwn ni'n meddwl. Rhai falle'n gadael i dan y penwythnos nesaf. Unrhyw gwestiwn am hynny, a ni'n mynd i drafod am rhegion bach nadolig o'r ardd nes man hefyd. Hei, Lisa, diolch i ti am y tro. Carig a paned nawr, ia? Diolch. Welais i ti. Ni'n mynd nôl i'r ardd na te, neu falle i'r siopau garddio ar llefydd, falle Lisa Fearn, a gallwn ni gael y coed nadolig. Mae'r cyfnod wedi dechrau y penwythnos yma. A gweud wedi cael ambell i goeden yng Nghyfyrddin heddi yn y ffenestri. Ambell un. Mae'r blwyddyn wedi hedfan. Ni nôl i mis Rhagfyr fori. Bydden ni'n meddwl i deuluodd sy'n hwyrol, taw, dyn ni'n gweud na falle, ond mae'r penwythnos gynta bydden nhw'n meddwl dod i'r goeden i fyny. Mae'r plant wedi bod yn bygwth fi os pethefnos yn barod. Llwn i ddod nhw'n lan gynnar lenni, a fi wedi gweud dim cyn Rhagfyr y cynta. So na, fi'n meddwl hynny fyd. Mae rhaid i fod yn fus Rhagfyr yn dos. So, o hyn mlaen nawr bydden nhw yn bobman, tu fas o siopau, yn bywn yn y siopau, chymod. Ond mae'n bwysig bod ni'n deall falle tamed ynglyn â'r goeden nadolig, mwyn gofalu bod ni yn cael yr un iawn. Achos maen nhw'n gostus y dyddi yma, maen nhw'n costi ffortiwn bach, a bob blwyddyn fi'n meddwl, mae'n lot o arian i dalu am 2 wythnos. O fewn 2 wythnos, bydd e mas yn yr ardd to, a fel arfer dim un nodwydd ar ôl arni. Ond i ddechrau gyda, mae 2 gwahanol fath, y pines, y firs a'r spruces. Nawr, maen nhw gyd yn god bythwyrdd, maen nhw gyd yn conifers, maen nhw'n cael ei galw. Maen nhw'n dod o wahanol ardalodd o'r byd. So mae wahanol ardalodd o'r byd yn dod i wahanol coeden i fyny. Yn y wlad yma, ni'n tueddol i defnyddio'r Scots pine. Hwna yw'r un traddodiadol, a hefyd yr un rhata. So falle bod bach o berthynas fyna. A hwna yw'r un yn anffodus sy'n colli y nodwyddau yn glo iawn. Nawr mae'r noble fir a'r Douglas fir, rhywna yw'r rhai sy'n disgwyl yn ddrud. Rhywna yw'r rhai sy'n, maen nhw'n symud bach yn fwy juicy i weld, a mae fwy o liw yn nhw. Mae yna tamed bach o las yn y nodwyddau, a mae'r nodwyddau yn para ar y goeden lot yn fwy. Maen nhw'n galw, yr everlasting, maen nhw ddim yn colli nodwyddau. Ond chi yn talu lot amdanyn nhw. Chi'n talu 30-40 pint minimum am un o'r hynna, falle dim ond rhyw 5 troedfedd o uchder yw i. Ond i weid y gwaniaeth rhwng nhw, os disgwylwch chi'n agos ar y canghenion bach, os ydy'r nodwyddau, os oes yna 2 neu 3 nodwydd bach yn dod o'r un spotyn, yn dod o'r un twll bach, pain sydd gyda chi. Os ych chi'n disgwyl, a mae fel spotting gwahanol i bob nodwydd, mae'n tyfu yn unigol ar y cangen, mae gyda chi ffyr neu y spruce ar hynny yw'r rhai trud. Felly, na'r ffordd i wybod. Na'r ffordd i wybod. Chi'n gallu gweud wrth just disgwyl arni o bellter i fod yn onest, a i fod yn onest, mae'r gost yn gweud wrth o'ch chi pain sydd ych chi. Ond fel bod ni'n gwastraffu arian, a sa'n mas yw pob dyn fel hyn, ond ma'n wri a'r boes wastad yn gweud, ni moyn un mawr, mami. So ni'n dewis un mawr, ni'n mynd ai adre, a ni'n fod torri troedfedd off y top, hanner troedfedd off y gwylod, just i gael yn y stafell. Felly na wastraff, chi'n talu wrth y droedfedd fel arfer, so chi'n gwasto arian yn y man cynta. Felly, mae werth mynd ar tap mesur a mesur uchder eich stafell chi. A wedyn mae werth mynd ar tap mesur a mesur faint mas o'r wal i chi am i gael. Pe bod chi syniad cyn dechrau, achos amser chi'n gwely yn y maes parcio, mae weld yn, so ddi wel yn fawr iawn,
os ydych chi'n dod iddyn y tŷ, mae'n enfawr. Felly, fel bod chi'n gwasto amser ag arian, gwybod beth yw maint chi moyn yn y man cyntaf. Wel, lla i ddim cael ei mawr iawn, mae'r to yn enfod yn isel iawn yn y tŷ ni. Mae bobl yn aml yn mynd lan llofft i'r tŷ bach yn bwrw pennau, a dim os faint o adegau fi'n rhybuddio bobl, a ni'n ar to isel, a bobl yn anghofio o hyd. A to beth, dynion yw'r un i ti'n anghofio yn de, meddwl bod nhw'n iawn. Ta beth. Felly, i gael y maint ag yw bod yn union fel sy'n ti'n... Y pwynt yw, yn de, os fydde ti'n prynu rhyw drefnyn, rhyw gwbl, fydde ti'n neud yn siŵr bod ti wedi mesur o fyddet ar un peth o gyda coeden dolyg. Ie, a mae'n gosi wastad. Felly, neud na i ddechrau gyda. Wedyn, os ych chi'n prynu'r goeden wedwn ni fori, wel, i gyntaf, ewn ni'n ôl cam, mae werth, os gallwch chi, i brynu un o man le chi'n gweld nhw'n cael eu torri. Chi'n gwybod wedyn beth yw oedran y goeden. Os ydych chi'n cael ei dorri o'ch blaen chi, chi'n bod na'r funed, mae hwnna'n colli'r sap yn codi yn naturiol. Felly, os ydych chi'n cael nhw o tu fas un o'r archfarchnadodd, dych chi'n gwybod falle bod wedi bod wythnos, yn yr hesian, yn yr sach, neu falle bod wedi bod pythefnos. A mae'n anhebyg pythefnos, ond o'r funed mae'n marw, mae'n cael ei torri, mae'n marw, mae'n mynd i weithygu, mae'n mynd i golli yn nodwydden. Felly, os gallwch chi fynd i rhywle lle maen nhw'n torri o'ch blaen chi, gorau gyd. Ond cadw ddi tu fas hefyd. Mae'n gyfarwydd a bod tu fas. Dwi ddim yn moyn cael ei gwresogi yn y tŷ. Felly, os dodwch chi yn y pot, dodwch chi jyst i orffwys yn erbyn wal y tŷ, y funed ola, nes bod chi'n dod iddi mewn potyn, a gofalu bod dŵr gyda'i. Mae hwnna'n bwysig fyd. Odyn nhw'n iawn, yn yr sachau hestian yma fel ti'n gweud, os dyn nhw wedi bod am spel, odyn nhw'n iawn, ac fi'n meddwl bod nhw'n colli siap drwy fod yn y sachau yna, ynddo? Wel, o fewn amser, maen nhw yn cwmpo to, ond y broblem yw, dych chi ddim wedi gweld i siap gwreiddiol i'n amal iawn. Dim os ych chi'n prynu ddi wedi rapio yn barod. Os ych chi'n mwyn cael ei nôl yn y car, mae'n haws i ddodi nhw nag yw mewn yn yr sachau yna, a wedyn agor nhw straight away, chi'n amser chi'n gatre, fel bod i'n barhau gadw'r siap perthna. Felly, gyda'n siŵr bod i gan o ddŵr gyda'i felly, a mae'n iawn felly'n dywi. Beth am anrhegau bach nadolig, lle ti gael o'r ardd neu ar gyfer garddwyr? O, mae'n llwyth o bethach. Mae'r catalogs rhyfedd yn dod os, mae dy fi bentwr fan hyn. Llwyth o bethach, rhai yn fwy specific na gilydd, rhai yn addas ar gyfer y tŷ gwydyr, rhai planhigion wrth gwrs. Nawr yr amser da i ddechrau edrych a falle plano mlaen ar gyfer gardd blwyddyn nesaf. Felly archebu'r tato yn barod i chito yn y mis Ionawr. Nawr yr amser dod i garlleg mewn, felly gallwch chi dal i brynu garlleg i blannu yn y geia. Os ewch chi, chi'n mwyn i'r canolfannau garddio, mae yna hileth o bethach. Ond hefyd, nes i ddarganfod 2 neu 3 wefan da iawn, arbennig o dda. notonthehighstreet.com a hefyd gettingpersonal.co.uk a'r National Trust. Nawr mae 'na 3 fyna, mae'n rhagor i gael, ond sy'n chymod yn rhoi amrywiaeth o bethach i'r garddwyr, i'r dynon a'r menywod yn debyg, a jyst bethach sy'n addas, rhai bethach sy'n tymud bach yn fwy difrifol na gilydd, a rhai sy'n bach o ffyn fyd. Mae'n digon o ddewisiadau yn sicr o fynd ar y we a i chwilio am rhywbeth penodol, yn aml am fyddech chi'n gallu dod o hyd iddo fe pan chi'n meddwl byddai bron yn amhosib. Mae'n bethau bach gwahanol allan yna yn sicr ar hyn o bryd yn dos. Lisa, diolch yn fawr iawn i ti. Diolch yn fawr. Fi'n mynd gwybod, na i wein nadolig llawen, wrth ti er bod hi'n fus Tachwedd, ia? Ond ti wedi gwisgo mor nadoligedd yn dy got goch a dy siwmper goch heddi. Ti'n edrych fel darlun mewn cardyn nadolig, le bydde ti'n gwneud un eira, ti'n bod? Diolch. Lisa, diolch yn fawr iawn i ti am y tro, a pob hwyl yn yr ardd na nawr, ac gewn ni air efo ti eto yn fian. Lisa Fearn, diolch.